¿Me estás diciendo que prefieres que el mecánico te robe siempre solo porque no sabes lo básico de tu moto? Porque eso es lo que pasa. La moto falla, la llevas al taller, no entiendes nada, solo escuchas un precio, pagas con la duda y te vas esperando que esta vez sí haya quedado bien. Y mientras tanto sigues manejando sin saber si el problema quedó solucionado o si mañana vuelve a pasar. El problema no es el mecánico, el problema es no saber mecánica básica. Cuando no sabes, dependes. Cuando dependes, pagas más. Y cuando aprendes, tienes control y tranquilidad. Si esto te pasó alguna vez y no quieres volver a sentir que te están viendo la cara, aprende mecánica básica de motos. Escríbeme "quiero aprender" o entra a mi perfil. Te explico cómo empezar hoy mismo.